Hola amigos bilingües, bienvenidos a Cuentos Bilingües con la Biblioteca Pública de Longmont. Yo me llamo Valerie. Hi bilingual friends, welcome to Bilingual Storytime with the Longmont Public Library. My name is Valerie. Como empezamos el mes de febrero, vamos a estar celebrando el mes de la historia afroamericana, también llamada la historia negra aquí en los Estados Unidos. We're beginning the month of February, and very special month because we're celebrating Black History Month. Y por eso vamos a estar leyendo cuentos muy bonitos. Vamos a compartir con ustedes. We're going to share with you some wonderful stories about and by Black Americans. Vamos a compartir con ustedes unos cuentos muy bonitos, escritos por, ilustrados por autores y artistas negros de Norteamérica. Pero antes de empezar, como ustedes ven, estoy anticipando leer este libro con ustedes. As you can see, I'm anxious to share this book with you. It's one of my favorites. Es uno de mis favoritos libros. But let's say hello first. Let's sing hello. Vamos a cantar hola, ¿sí? Empezamos en español. Let's start in Spanish. Just repeat after me. Por favor, repitan después de mí. Hola, amigos. Aquí estoy. Me da mucho gusto estar con ustedes. Hola, hola. Bien hecho. Well done. Y ahora en inglés. Hello, my friends. Here I am. I am very happy to be here with you. Hello, hello. Vamos a cantar hola una vez más. We're going to sing hola one more time. But let's sing hola really loudly, muy fuertemente. Hola. ¡Qué bien! Ahora muy calladito. Hola. Ahora muy rápidamente. Really fast. Hola. Y ahora muy lentamente. Very slowly. Hola. Esta vez muy alta como un ratoncito. Now really high voice like a little mouse. Hola. Y ahora voz muy baja como un oso grande y peludo. Like a big furry bear. Real deep voice. Can you do it? Yes, you can. Hola. ¡Qué bien! Very good. El primer cuento, bueno, solamente voy a leer un libro esta vez porque es un poco largo. I'm going to read this, just one story this time, because it is a little long. But I think you're going to enjoy it. Creo que les va a gustar mucho porque es un cuento muy lindo con un mensaje sobre la gratitud y la generosidad. It's a wonderful, has a wonderful message about generosity and gratitude, being thankful. Yes. And so this book is published, as you can see, it was originally published by Olga Mora in English, and it's been translated to Spanish and very possibly other languages as well. I'm going to read you the Spanish version and then translate it to English as we go along. Now this book, as you can see, you see those medals? It's received 3 honors: the Caldecott, the Coretta Scott King Award, and also the Ezra Jack Keats Award. Sorry. So it's
ha recibido muchos honores este libro, 3 honores, porque es un libro tan bueno, el cuento es bonito y también las ilustraciones, the illustrations are beautiful, and so is the story. So let's get started. Vamos a empezar. Se llama Gracias, Amo. Este es un nombre africano porque los padres de Ogemora migraron desde África. Ogemora's parents migrated from Africa, and Amu is an African name, and it means queen. El nombre quiere decir reina. Entonces vamos a empezar. ¿Quién es la reina? Aquí hay una nota al lector. Here's a note to the reader from the author. Es de la autora. Amu es la palabra para reina en Igbo, que es una de las lenguas de Nigeria. This is one of the Nigerian languages, Igbo. Not sure if I'm pronouncing that correctly. But that's where Amu comes from, the name. And you can see already, ya pueden ver qué bonitas son las ilustraciones. You can already see how beautiful the illustrations are. Aquí hay una escena de una ciudad. Here's a scene from a city. You can see the buildings, pueden ver edificios y la gente caminando, un vendedor de comida. You see some kind of food truck over here. Somebody cooking in their kitchen, an apartment building. Alguien cocinando en su apartamento. Una señora caminando por la calle. A woman walking through the street. Esta es Amu. En la esquina de la calle First y la calle Long, en el último piso de arriba, Amu estaba cocinando un guiso rojo espeso en una olla grandísima para una buena cena. On the corner of First Street and Long Street, on the very top floor, Amu was cooking a thick red stew in a big fat pot for a nice evening meal. La sazonó, she seasoned it, y tomó un pequeño sorbo. She took a little taste. ¡Qué delicioso guiso!, dijo Amu. What a delicious stew, said Amu. La cena de esta noche seguramente será la mejor que he tenido. Surely this will be the best dinner I've ever had. Y pueden ver como el aroma del guiso trabaja hasta la ventana. You can see how that aroma from the stew travels all the way out the window. You ever notice that? Sometimes you can smell food from really far away. Con eso, Amu soltó su cuchara y se fue a leer un libro antes de cenar. With that, Amu put down her spoon and she went to sit down to read a book while her dinner cooked. Otra cosa favorita mía es leer los libros. ¿Sí? Isn't that wonderful to do? To relax and read a book while you wait for dinner while it cooks. Mientras el guiso rojo espeso hervía a fuego lento sobre la estufa, su exquisito aroma flotó por la ventana y por la puerta bajo el pasillo hacia la calle y a la vuelta de la esquina. So with that, Amu put down her spoon and went to read a book before supper. As the thick red stew simmered on the stove, its scrumptious scent wafted out the window and out the door, down the hall, down toward the street, and around the block.
Hasta que, until, alguien estaba en la puerta. Someone was at the door. Cuando Omu la abrió, vio a... When Omu opened the door, she saw un niño. She saw a boy. Niño, exclamó Omu, ¿qué lo trae a mi lugar? Boy, what brings you to my home? Estaba jugando con mi auto de carrera cuando olí la aroma más deliciosa, respondió el niño. ¿Qué es? When I was playing with my race car, I smelled the most delicious aroma. What is it? Un guiso rojo y espeso. A thick red stew, says Amu. Un guiso. Yum, a stew, says the boy. Eso suena riquísimo. That sounds delicious. Omu pensó por un momento. Estaba guardando su guiso para la cena, pero había hecho bastante. Omu thought for a moment. She had been saving her stew for dinner, but she had made quite a bit. ¿No haría daño compartir? ¿Te gustaría un poco? It wouldn't hurt to share. Would you like a bit? She asked the boy. El niño asintió. He said yes. Entonces, Omu le sirvió unas cucharadas. She put some spoonfuls del guiso rojo espeso de la olla grandísima para su buena cena. She put some spoonfuls in his bowl of that thick red stew that she'd made for her dinner. Gracias, Omu. Thank you, Omu, said the boy. Y siguió su camino, and he went back outside. Con eso, Omu cerró la puerta y regresó su libro. Mientras leía, el exquisito aroma de su guiso rojo espeso flotó por la ventana. So with that, after she closed the door, Omu went back to sit down. And while she sat, that delicious aroma of her thick red stew went out the window, por la puerta, through the door, bajo por el pasillo, over the sidewalk, hacia la calle y a la vuelta de la esquina, towards the street and around the corner, hasta que, until... Alguien estaba en la puerta. Someone was at the door. Cuando Omu abrió la puerta, esta vez vio, when she opened the door, she saw a policewoman, una oficial de policía. Señora oficial de policía, dijo Omu. ¿Qué la trae a mi hogar? Mrs. Police Officer, Omu explained, what brings you to my home? Estaba de servicio calle abajo cuando olí el aroma. Más delicioso, respondió la oficial de policía. ¿Qué es? When I was down there working on the street, on duty, I smelled the most scrumptious aroma that I ever have. What is it? ¿Y qué dijo Omu? What did she say? Un guiso rojo espeso, a thick red stew. Un guiso. A thick red stew. Dijo ella, y su boca se hizo agua. Her mouth watered.
Eso suena sumamente sabroso. That sounds so delicious. Amu pensó un momento. Amu's thinking about it. Todavía había suficiente para compartir. ¿Te gustaría un poco?, le preguntó. Amu thought about it for a minute. There was still a lot to share. Would you like some? La oficial de policía asintió. The police officer said yes. Of course, wouldn't you? Una vez más, Amu sirvió unas cucharadas del guiso rojo espeso de la olla grandísima para su buena cena. Once again, Amu served some spoonfuls of her delicious red stew from the big pot that she was saving for her dinner. Gracias, Amu. Thank you, Amu, said the police officer, dijo la oficial de policía, y siguió su camino. So she returned on her walk. Entonces, por la segunda vez, Amu cerró la puerta y regresó a su libro. So for the second time, Amu closed the door and returned to her book. Como era de esperar, mientras ella leía, el exquisito aroma de su guiso rojo espeso flotó por la ventana. So, as you can expect, that delicious aroma of her thick red stew in the big pot started floating, was still floating through the window, por la puerta, under the door, bajo por el pasillo, over the sidewalk, hacia la calle y a la vuelta de la esquina, down to the street and around the corner, hasta que... De nuevo, había alguien en la puerta de Amu. Once again, there was someone at Amu's door. Esta vez, cuando la abrió, ella vio a... This time, when she opened, she saw un vendedor de perros calientes. The hot dog vendor. My goodness. Señor vendedor de perros calientes. Mr. Hot Dog Vendor, she said. ¿Qué lo trae a mi hogar? What brings you to my home? She asked. Estaba vendiendo mis perros calientes más abajo en la cuadra cuando olí el aroma más delicioso, respondió el vendedor de perros calientes. ¿Qué es? While I was selling my hot dogs, he told her, down the block, I smelled the most scrumptious smell, the most delicious aroma ever. ¿Qué es? What is it? ¿Y qué le dijo Amu? Un guiso rojo espeso, a thick red stew. ¡Oh! ¡Un guiso! El vendedor se relamió los labios. He licked his lips. A stew. Eso suena muy delicioso. That sounds really delicious. Entonces, Amu le sirvió unas cucharadas del guiso rojo espeso de la olla grandísima para su buena cena. So, Amu served him some spoonfuls of her thick red stew that was in the big pot that was going to be for her dinner. Gracias, Amu. Thank you, Amu, dijo el vendedor de perros calientes y siguió su camino. Thank you, Amu, said the hot dog vendor, and he went on his way. Oh, my goodness. A lo largo del día, gente de todas partes del vecindario tocaron la puerta de Amu. During the day, from all different parts of Amu's neighborhood, people came and knocked on her door. Look at all these people. Oh, she's not going to have enough.
no le va a quedar guiso para todos ellos, ¿no? Do you think there'll be enough for everybody? Vamos a ver, let's find out. Ella le dio de comer al dueño de una tienda. She gave some to a shopkeeper. Un taxista, a cab driver. A una doctora, a doctor. A un actor, an actor. A un abogado, a lawyer. A una panadera. Here you can see the panadera with her cookies or donuts, whatever she has there. A un artista, a un cantante. ¿Dónde está? Ah, sí, ahí está la cantante, ¿ven? Las notas de música. Here you can see the singer with the musical notes. Ahí está el taxista. There's the taxi driver. A un atleta, a una conductora. ¿Dónde está la atleta? Ah, ahí está el atleta. Parece que está jugando fútbol, ¿sí? Ahí está el doctor. A una conductora de autobús, bus driver. A un trabajador de la construcción, here's a construction worker. Hasta el alcalde lo visitó. Even the mayor visited him. Creo que es esta señora aquí. Y cada vez que tocaban, Omu compartían. Look at all those people. Every time they knocked on the door, she shared. Ah, qué buena, generosa persona, Omu. No, what a wonderful, generous person she is. Would you do that? Pronto el cielo se oscureció. Las farolas se iluminaron y finalmente llegó la hora de la cena. As the sky darkened, the street lights brightened, and it was finally time for dinner. Pero cuando Omu abrió su olla grandísima para servirse del guiso rojo espeso para su buena cena, but when Omu opened her big fat pot of red stew for her nice evening meal, estaba vacía. No había nada. There's nothing in there. No thick red stew. Not even a drop. Ni una gota, miren. Estaba vacía. ¿Qué va a comer Omu ahora? What is Omu going to eat now? Omu sollozó. Omu cried, ahí va la mejor cena que he tenido. There goes the best supper I would ever have had, she said. Apenada y triste, sad and blue, se sentó a su mesa con la olla vacía. She sat down at her table with her big empty pot until... ¿Quién podría ser? Se preguntó Omu. Who could it be? She asked. Cuando abrió la puerta, ella vio. When she opened the door, she said, she saw, un niño. La oficial de policía, the police officer. El vendedor de perros calientes. The hot dog vendor, el dueño de una tienda, the shop owner, el taxista, la doctora, el actor, el abogado, la bailarina, la panadera. Pero si todos a los que les había dado de comer, hoy estaban en su puerta, ahora estaban en su puerta. So everyone she had shared her stew with were now at her door. Lo siento mucho. I'm very sorry, said Omu. Ya se acabó mi guiso rojo espeso. No me queda nada para compartir. My thick red stew's all gone. I don't have anything to share, she said. El niño tiró de la manga de Omu. The little boy pulled on her sleeve. No te preocupes, Omu. No estamos aquí para pedir. Don't worry, Omu. We're not here to ask. We're here to give.
Estamos aquí para dar. ¿Y qué traen? I wonder what they're bringing. Can you guess? Oh, miren toda la comida. Look at the feast. La oficial de policía llevaba una ensalada fresca. The police officer brought a fresh salad. La alcalde entró con un pollo asado. The mayor brought a whole roasted chicken. La panadera trajo una colección de dulces golosinas. The baker brought some baked goodies. Hasta el niño le presentó a Omu algo especial dentro de un sobre rojo brillante. Even the boy brought Omu something special in a red envelope. Todos los que habían tocado a la puerta de Omu ese día se apretujaron dentro de su pequeño apartamento. Everybody that had been to her house that day squeezed into her tiny apartment. Y juntos comieron, bailaron y celebraron. And together they ate and they danced and they celebrated. Aunque su olla grandísima de guiso rojo espeso estaba vacía, el corazón de Omu estaba lleno de felicidad y amor. Even though Omu's big fat pot of thick red stew was empty, her heart was full of happiness and love. Y esa fue la mejor cena que había tenido. And that was the best supper she had ever had. Gracias, Omu. Thank you, Omu. Qué cuento más bonito, ¿no? Pueden ver ustedes por qué me gusta tanto. Do you see why I love this story so much? Y verdaderamente, Omu, que significa reina, parece que es un buen nombre para ella, ¿no? Queen, por su generosidad, su buen corazón, her good heart, and everybody sees that. And so she's made all these friends because she was so generous. So, to finish our story time, let's sing a song about getting together, making friendships. Vamos a cantar una canción en inglés y en español. Vamos a empezar esta vez en inglés. Algunos de ustedes conocen esta canción y lo pueden cantar usando lengua de señas. We're going to use a little bit of sign language with it. And it's called The More We Get Together. So esto es more, together, happy, and your friends and my friends. Want to try it? We'll go slowly. The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be. For your friends are my friends, and my friends are your friends. The more we get together, the happier we'll be. Y ahora en español. En lo más que nos reunimos, reunimos, reunimos. Lo más que nos reunimos, más felices seremos. Porque tus amigos son mis amigos y mis amigos son tus amigos. Lo más que nos reunimos, más felices seremos. Y un baile muy rápidamente. See? Let's do a dance really fast. We want to fit a dance in. We always do. Okay? Mi cuerpo hace música. Mi cuerpo hace música.
Mi cuerpo hace música. Mis manos hacen, mis pies hacen, mi boca hace la la la, mi cintura hace cha cha cha. Y en inglés, my body makes music. My body makes music. My hands go, my feet go, my mouth goes la la la. My waist goes cha cha cha. Recuerden que juntos somos más felices y fuertes, y que la generosidad y la gratitud nos hace más amigos y también crea comunidad. Remember that when we're together, we're stronger and we're happier, and when we're generous and are grateful, it helps us make new friends and create community. So, muchas gracias a todos. Thank you so much for sharing this story time with me. Hasta la próxima. Que tengan una buena semana. Have a wonderful week. Un abrazote, big hug from us at Longmont Library. Hasta la próxima vez. Gracias.